Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di nabangarade hita di turpuk jamita nanang si patol hasota di pertanyaan song ninang di parmingguan si ganuk minggu. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami yang giat boy mangurupi hita pamorahok kita ima taringot tu jamita di pertanyaan na gabi epistel di hari Minggu tanggal 6 September 2026. Turpukta ima sian buku 5 Musa bindu 10 sada ayat 10 tulu saharo di ayat 20 sada. Dung takas hujahahami awanginang turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Parjulu nungatakas taboto buku tahun 5 Musa di bahasa Indonesia di Goarima kitab ulangan. Goarnama daina ulangan nomor 8 rupani pajojor hon muse patorakom muse makatahon muse marhitesi Musa ima akapatik ni debata. Di perkataan-perkataan ulangan ataupun perkataan-perkataan hukum di patolhas muse marhite si Musa tu akka generasi naim baru sudut akka nauposo di namangarade laho mabonguti tano parpadanani nama rasing sian tano Mesir marasing sian luat na asing macai khusus jala spesial dodison tanoon di patol has nakin ima tano na tergantung penuh pada ketaatan. Jadi ketaatan mereka hasatiaon ninasida berdampak pada tanah tempat tinggal mereka. Di pengulangan manang di patol hason muse si Musa akka uhum naung pinatorang nang pinatolhas parjulu tuaka generasi no tua aladak sude boy bongot tu huta naim baru manang parpadanani godangan no masian generasi baru na laho bongot. Jadi di patolhas muse menedok tangihon hamu jala peop hamu jala pamasuk kamu tu bagasan rohamuna rupani taringot tu sude naung masa di tengah-tengah di wangsui taringot tu pambahenan ni Jahoba taringot tu holong ni rohani debata jala omma modal na arga dinasida anon mangulu di tengah-tengah ni bangso manang hutana somananda debata dope jala na gudang gana-ganaan akasi sobaon na asing disi asa nasida tetap murni supaya tujuan pemanggilan panjawoni tolhasian nasida ima gabe pasu-pasu tu saluhut bangso manang dipakai debata nasida perhitian asa ditada saluhut bangso debata namangulu debata ni Israel. Jadi tano naneng bongotan dinasida nakin itu tergantung pada kesetiaan mereka. Kasu-pasu ni debata. Adong di doklison pilihan molo ninna di ayat 10 tolu. Molo tung tinggil rohamuna. Jadi pasti ada peluang mereka akan berbalik daripada Tuhan sebab mereka akan tinggal di kota yang baru di mana di sana penyembahan berhala dan manusia di sana menciptakan Tuhannya sendiri. Tapi anggona sida debatado patuduhon dirina. Jadi on akan berbenturan di pertemuan mereka akan berbenturan nantinya di tempat yang baru. Alanido pinatolhas tu nasida marhitesi Musa asa ingot nasida di pambahenan di debata jala holong rohani nasida tu debata marhitena tinggil manangihon patik ni debata. Jadi adong pilihan hanya 2 pilihan. Molo ditangihon manang molo so ditangihon.
Keduanya memiliki konsekuensi. Nah, dua pilihan on rupani adong dampakna. Merdampak tu tano, merdampak dohot tu parnguluan di nasida, dohot berdampak tu generasi mendatang. Jadi di son ditogihon nasida mangoloi debata tang songon balas budi. Nah, merlapatan balas budi rupani aing hupalua hamu ikon olo muna dua odang ikon alai molo. Artinya pilihan juga ada di tangan mereka. Jika ingin terberkati dan mendapatkan hidup yang tenang di pasu-pasu saluhut naka nani ulai tangan muna tangihon jala haholongi debata. Bukan berarti walaupun Tuhan memilih mereka sebagai bangsa pilihan, bukan berarti Tuhan juga tidak akan menghukum. Molo so ditangihon nasida. Ikon takas do rupani uhumon ni debata nasida marhitiaka pengajaran-pengajaran melalui hukuman-hukuman ataupun penderitaan-penderitaan yang mungkin mereka akan alami, termasuk daripada hasil tanah dan perekonomian dan lain-lainnya. Jadi itu tahun pilihan ada di tangan mereka dalam memasuki wilayah baru. Di tangan di nasida do. Nolo haholongan nasida dewata ngatakas konsekuensina. Molo daong ngatakas konsekuensina. Bahasa songoni ala adong rupani si jagaon nari korsian nasida. Mereka hidup sekarang itu di tempat yang baru. Harus betul-betul menjadi satu identitas bangsa yang baru. Bangsa ni debata, na pinarbadiaan ni debata. Ikon marhite nasida taridai. Siala tu lintas generasi ikon ajar honor nasida. Jadi firman Tuhan hatani debata menyatu dohot nasida. Gabe bagian dari hidup mereka yang terus-menerus harus diajarkan. Menjadi fokus utama. Siajar honor nasida generasi lintas generasi setiap rumah tetap mengajarkan cinta Tuhan dan cinta sesama. Holong tu debata dohot holong mararopon dongan. Holong tu debata marhite napulin tangbui opani gabe malnomba gana-ganaan jala ikut tekas mardalan di tonga-tongan yang sida oma aka petunjuk-petunjuk hidup baru, petunjuk-petunjuk hidup di tempat baru supaya mereka betul-betul tidak kehilangan arah, diberikan penuntun, dilehon tu nasida penuntun baru mangulu di tano naim baru. Jadi ahama sibonota takasma ingotota holong ni rohani debata namar mudu-mudu hita. Terus jala manok tong doi saharo disaliling-liling. Alanunga bagian ni parpadana ni hita marhite na porsea di bagasan Yesus Kristus. Marhite naung bongot tita tu haluaon di bagasan Yesus Kristus. Ingotot tama atong manok tong loholong ni rohani debata di hita. Atong songon roha na makamaulatehon holong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus manok tong mahita makahulungi debata. Unang ma tasoba gana-ganaan na asing ni debata. Penyembahan berhala modern. Bisa diri sendiri menjadi Tuhan, bisa uang, bisa harta, kekayaan, dan lain-lainnya sehingga kita tidak lagi membutuhkan Tuhan. Jadi taingot, debatado na mga lehon asin ni rohana di bagasan Kristus Jesus. Dan gabehita patupahon Tuhan, hombar tulong ni rohata, hombar tuhagiota. Alay si ihutonota, ima Jesus Kristus, patik ni debata, naung rotu pertibion hata ni debata. Na paluahon hita. Jadi ingot ma dengan bahasa ni Jehovah. Ima manambai jala patuguhon holong ni roham toktong maradopon ibana. So naudot naki unang saya taanggap orpani balas jasa terhikat hutang seperti itu tahu. Alai harus bersyukur dengan joy, dengan kegembiraan karena Tuhan menyelamatkan. Di bagasan las ni roha hita memuji debata songon holong ni rohata. Jala makahulungi dongata. Jala ajar honot tamai hata ni debata.
Ajar honota marhite parjolo menghidupi firman itu. Marhite na mangolu hita di bagasan hatani debata. Takas relasi tatu debata. Jala takas relasi tatu jolma. Di bagasan relasi na dengan baru pe patol hason mengajari hita asa unang mago generasi berikutnya. Generasi yang akan datang penting dipikirkan oleh gereja melalui pengajaran-pengajaran. Generasi yang akan datang perlu dipikirkan generasi yang lebih dulu untuk membimbing mereka menghadapi era yang baru. Memang setiap era akan menawarkan tantangan-tantangan berbeda. Tetapi jika mereka memiliki modal yang kuat, fondasi yang kuat yaitu firman Tuhan, tentu mereka akan bertahan apapun cobaan di era yang baru. Jadi yang pertama, hiduplah dalam firman Tuhan. Maka kemudian engkau akan mengajarkan dengan pengajaran yang kuat bagi generasi yang akan datang. Jadi prinsipnya kita dulu yang hidup dalam firman itu, supaya kemudian pengajaran kita berguna bagi orang lain. Ingat holong ni rohani debata, hangoluhon, haholongi debata, haholongi dongamu jolma. Ima di pikiran nami amanginang, anggiat boi mangurupi hita.